Nyob zoo, hnub no peb nyob tsev xwb es nag los tos li, peb los ua di iab cub na. Tseg ntev ntev tsis tau noj, saib qab li cas lawm, hnub no rov qab los sim ua seb puas qab os. Hnub no ces nag los los ces mus ua tsis tau dab tsi ces nyob tsev zov me nyuam ces los ua cov no noj xwb na. Cov no yog feem os. Tsam no ces kuv los muab lub qe, ob peb lub qe no coj los tsoo ces yuav coj los cub xyaw cov fawm no na. Cia saib kuv ua seb pliag seb nws zoo li cas os. Tsam no nyuam qhuav pib ua xwb os. Saib pliag kuv ua tau seb zoo li cas na. Tsam no ces kuv yuav los laub me ntsis tsoj li no ces kuv los kib cov qe na. Kuv los muab cov qe kib ces mam li coj mus cub thiaj li zoo na. Yog tsis muab cov qe kib ces cov qe nws nraug nraug li no xwb ces muab coj mus tso rau hauv los nws tsis nyob ces nws pheej ib yam li lub dib iab ces yus muab rho lawm ces nws pheej sib sib tag lawm ces yus muab cov qe coj los kib li no rau mam li coj mus do xyaw cov feev ces mam li ua xwb os. Tsam no ces kuv los ntim lawm na, kuv twb kib tau cov qe ces kuv coj los muab ntim rau hauv lub dib iab no na. Muab ntim rau hauv no ces yuav coj mus cub lawm xwb na. Kuv cov dib iab muaj ntsis tsawg tsawg ntshe tej thaum twb ntim tsis tag kuv cov feev thiab os. Peb tsawg tsawg xwb ces ntim ob peb lub xwb los nws yeej noj tsis tag li lawm. Muab tso rau hauv lub tsu no ces muab cub ces siav ces coj los noj lawm xwb os. Muab ntim tau ces nws zoo nkauj li no na. Ces muab tso rau hauv no ces cub li plaub tsib caug feeb tej xwb ces muab tshev coj los hlais noj lawm xwb os. Nws zoo nkauj tag zog na. Muab coj los ntim tau li no ces nws ntsuab xiab xwb os, zoo nkauj kawg li os. Ntxim qab kawg li nawb. Sim cia ib pliag nws ua siav los seb yuav zoo li cas os. Tsam no ces nws nchu pa lus xwb na. Twb yuav siav lawm thiab os, tab sis nws ho tseem tsis tau siav thiab os. Tsam no ces siav lawm na. Tsam no ces kuv twb muab tshev coj los txob li no ces yuav coj los hlais noj xwb os. Ua tau li no mas ntxim qab kawg li na. Yuav muab coj los hlais hlais li no ces coj los ua kua qub tej coj los ntsis lawm xwb ces coj los noj lawm xwb na. Nws ntxim qab kawg li na. Muab hlais li no ces hlais ib vug vug li no ces nws qab kawg li na. Kuv muab tso rau ntawm lub phiab no ces coj mus noj lawm xwb na. Hnub no ces kuv tus thaub los tsis nyob thiab ces kuv hlais ob peb lub coj los rau ob tug me nyuam thiab peb noj xwb os. Ntxim qab kawg li na. Muab hlais tag li no lawm ces yuav nqa mus noj lawm xwb na. Nws ntxim qab, nws muaj qi thiab muaj feev thiab, nws ntxim qab kawg li os. Nej cov nyob ze ze ntawm no leej twg khoom ces tuaj nrog kuv noj na. Kuv ua ntau, kuv cub ntau ntau ib tsum diam noj tsis tag li na. Leej twg nyob ze xav noj ces tuaj nrog kuv noj thiab os. Ua li no ces noj lawm xwb na. Cia tus no noj seb puas qab na. Zoo li qab kawg li. Tsam no ces kuv noj lawm na, saib kuv noj seb puas qab thiab os. Qab kawg li na. Leej twg tsis tau noj los mus ua noj na, qab tiag. Ces nyob zoo nej sawv daws, mam sib ntsib dua na. Nyob zoo nej.